You just stop am like that. You know whether na dance I come dance. Who wan impress people? They just hear dey talk fuck, fuck. As you see me so, I don't give a fuck. No be say I no like dey inside. I go inside now. If you know say AC too much where you dey talk, make dem low am o. One girl dey piss ice block for inside toilet. You know say normally piss suppose be shh, I dey hear toko, toko, toko. Once mainland people come island, you dey know. One guy, wetin he dey outside dey do, he go climb lift, come up, come take step, go down, go enter again. Mainland, he dey do am o. And bouncer dey there dey look am. He go climb the lift from down. He go come up, he go go take step down. He still dey do am, he still dey do am. Na me call am say, "Where you from come?" He say, "Badagry." I say, "No wonder." Hey, Eze Nwanyi Osadebe, how are you? Oga, hold am well o, you don carry the gods. This one na full goat you go dey demand. Na well done. My name is MOG Akpos. I'm not that kind of comedian that will come and impress you. Una sit down like say na audition. Let's see if he's funny. If I no funny, nko, una go beat me? Person wey don ruin una 1 year, na him funny? Una do am anything? Anybody don laugh since wey e begin rule? That's the only politician. Baba is the only politician that keeps to his promise. Baba no promise anybody anything. He say, "I will continue from where Buhari stop." He started, na there he continue. He send una. He say, "I will hit the ground running." You come out, dey expect make things normal. Na never said the fuel go go 5,000. That time before you start your motor go visit person, you go know whether e really worth am. Na never know country wey we dey. No see this guy, na the woman, na him wife, that's your wife, right? Yes, that's the way to go. Now carry your wife and leave all these destiny killer side chicks. Go carry girl come out, go dey demand, "Do you have whale? Give me barbecue and anaconda." Are you mad? Something your father cannot offer. See them. Person wey wan order don run. Na one dey invite, dey carry extra come. You go say, "Why do you bring your friend?" Girl, so you go say, "For security purpose." Before you know, security don order shawarma. Yes, na we dey wan kill. You see where dem dey form, dey form. Hello, na you be Trust? I can't trust you. Say your name na Trust. Wey that Benin girl wey bin dey here, God save am, e run. I wan be like homebreaker. No, your journey. Look at my guy. Okay, you are the comedian upcoming at your age. Now you are looking up to MOP. MOP wey dey look up to Acapella. This life, then your any level wey you dey, just dey there. You get people wey you better pass. I'm telling you. He say na with clear eye, somebody go dey outside by this time, no be armed robber, no be winch. Think say home pure, na him we dey here. People, fellow men, come sit down for chair, some sit down for stage, and they are not performing. This is stagemanship. Even this outing, they stage am. What to do? Na him make you dey here so. What to do? Brother, how na? You don go, I see you for toilet, you go calculate na. I know say na you dey pay. You other guy here, jobless. So hang bag like say you hoe. So say no be pistol dey this bag o. Dey wait for 2 a.m., 2 a.m. Na joke o, make you no go practicalize wetin you dey work. But really, ladies and gentlemen, I am MOG Akpos. I fear nobody. The only thing I fear in this life na God and gun. No mind one small boy wey sing, omo, wallahi. If dem point gun for my head, say make, eh, gun. I will tell them say, lie, lie, gun. Gun. And girls dey dance to that line. No wonder I put lie, lie for the end. Gun, no, gun, gun. Okay, you don see gun before? If dem show you fake gun, you go piss for body. Gun wey oyibo do finish, give am gun. If dem shoot you, you are gone. Say, okay, the Benin girl is back. Go make call. Sorry, is this your ring, yansh? Can I touch it? If dem say lie head, dem don head you. You go go one side, make Tunde head nut. Since wey dem close Bar Beach, some mami water wey dey stranded, wey no fit go back. See them, see them. See what? How see laps? Very fresh. This your lap can cause lapses. Not this ones. Yeah, Oga Alpha, you turn. I think say your problem too much. You don dey laugh. You will die here. If you are Lagos, nekwa ha. My pikin dey Lagos, first born, see am. Don dey get bad head, never go home. See, first son o, people take am get hope. You say? Because I never make am. Even eba you never make. I dey hear na big man o, na big man. To you na, you no know say somebody big man as another person house boy. Oh, this country. Until this life, anything you are doing, do it with, just put your mind, do am well. No do eye service. See money changer, dey discuss with themselves, say things hard o, nobody gree change. Abi dem go kuku carry us? At least if you no see money change, change something. If business is not moving, change business. You know? All the, you think say na all these girls plan to work for bar? Na so work full ground. You person leave. Some people dey do ashewo, una dey shewo. Na the same work, ashewo, ashewo. No think too much, so nothing go change that problem. Na you get am. Go here, let's go and laugh and forget our sorrow. Your sorrow is your sorrow. So laugh finish, you go back and take it. Who you wan leave your sorrow for? Who? For what? Na me cause am? Na we clear eye, one, two, three, four, five, six, seven guys, no woman. Go high now, some of them go come dey sexy for themselves eye. Early momo, you go dey hear, "Emeka, onye kpọpụrụ m ike?" I wish you to say you are a fool. One day, day. Gone are those days when you go, when Jonah dey. Hey, nyash cannot confuse me. Remove your. Is this a nyash animal place or thing? Those days wey you go call one girl, they go dey 15, come. Man go come dey. Now men know the value of men. Ụwa dị egwu nwanne. Afọ ụwa, nothing do ụwa, just hustle. Nothing do this life, we dey shout this life, eh? This life, nothing do this life, dey okay. Make money. But people say you have been trying to do some exercise, you are not, you don run from Orchard to Lekki, you no dey lose weight. Try, run out of cash, whether you no go lose weight. You run out of cash, wey dey take lose weight, no be person go tell. Sharp, na make this guy no fit fat. But you know where this kind guy strength dey dey? Na for bed o. People wey no get, dem dey get strength. This guy hold you, e dey break go be like 6 hours. He tell you, "Come." Come is not in their dictionary. Come where? No be who go dey come. But girls dey try o. Girls like this girl now don see different faces of coming, don see different size of brick. Nothing dey. Did I just say that prick? I'm not MC Prick. So I can't say prick. But you know say, you know why girls will never respect you once you have sex with them? You dey disgrace yourself. Have you seen your face when you wan come before? No matter how handsome you are, if you wan release, you dey ugly. And these girls always watch. Some of us even behave like animal. When go come full your body like Ojo Ajinde. I'm coming. You travel before? Go dey sweat. To comot go clean sweat na problem. And you know say sweat dey dey pepperish and salty. If you dey knack, sweat start. If you enter your eye, e dey pepper. Enter your mouth, e dey dey salty. You go go through all the pain. Because of toto matter. You enter nose, you don get catarrh. You go see full grown man. If dem say as you dey now, Capella brother, somebody on no note, on nothing else, dem say person say do like this, just say leg go pain you in 2 seconds. But for toto matter, you dey idiot. You come dey. After you don baff finish, when you don do finish, go pour water for body, knee go come dey pepper you. No go know when you kneel down for bed mouth, bed mouth wey dey sharp. Wey dey do different style, idiot. Girl go dey shout, "Tiger, you are hitting it, tiger." You go think say you dey impress am. Na the animal wey you resemble be that. That is why try as a man. No disgrace yourself. Try smile. No let girl know when you come. Just come. Sister, you like the cum joke, eh? I see it in you. Somebody dey talk say, no be na MOP say when you go do DNA. DNA na only thing wey you dey do, you dey regret both ways. If you come positive, you go regret. If you come negative, highest regret. But let me tell you, DNA na for rich people. Poor man dey leave am for God. Till you wan go, you go find out wetin go still make you cry. Nonsense. For this hard economy, you still dey born children. You no know how much the baby food? Pampers don cost. People wey dey impotent no know wetin God do for them. Like this guy. He get two kids, he don do DNA. He say he get two kids. Go check if you see one wey dey shine, he get two kids. Na him dey produce for you. That's not a joke. Check well. If dem no beat me this night, na small remain. Trust, I trust you're fine. Yeah, Shisha go hear am. You know say guys, una think say na only una dey take something when una no see girls, e dey pain una. E their own worse o. You don see where woman honey, e drink, e no see who enter. Dem fit waka like this for express. Carry me o. You no know say clitoris dey tickle? Shut up there. Come here, scatter. What do you expect? How much you make? Okay, Edo pikin don run. He for spray tire, for spray perf. Since the comedians don dey, sir, I hope you are okay. Are you enjoying the jokes? Good. No say who carry babe, every joke dey funny because e get where you go laugh fall put. See that doctor wey be comedian dey laugh dey fall since. Because e carry fine babe. Get money o. Laugh doctor, I no know why you this virgin o. To reach the extent that you are carrying na, okay, na dem carry you. How dem no go carry you 500,000 just last night? Eh? This table wan discharge. Who is leading? Who is following? Who dey pay o? Who dey pay? You no know how you go take know. You be the tugai, the tugaraha. My brother, now relax. Drink the remaining drink. Now you are sure that they have paid. Nobody go owe you. Ah! Nothing dey pain man like you don order babe do you men eh, we no dey try o. We no dey try at all. E get some decorum wey we suppose dey maintain to avoid see finish from girls. Which one be say you tell girl to come see you, you don dey, you know say na anticipation dey make man come quick. Girl never come. Throw away your mind, do like say nothing go happen. But go put eye, when you enter, you go last 14 hours. Take biro and paper, let me lecture you. There's one vein at back of your leg. Anytime you wan come, that thing, you know say you dey come, ah, just pull that vein, everything go refresh, go start afresh. Somebody say, yeah, yeah. Oh! Odogwu, I talk am, you are somebody. You no just dey spend money, dey spend emefiele. For this Odogwu one, Osadebe. Okay, Debe you, they will not break your heart. Anybody wey try collect your guy, Holy Ghost. Now, take lecture on how to last long. What was I saying? Sister, you came very early. I noticed you when I entered. No mind, all these ones are bad market. No follow any. See, you get dada. That's the only thing he has, dada. Nothing else. In fact, when they born am dada, barb the dada, he still put another dada. Is that what they see? Why are you laughing, a man? Eh? The yap man, you dey laugh. What's your name? Like I was saying, let's talk about sex, baby. I know you will like this one. E go help you, bros. Listen, take biro and paper. You no get money, but you dey last now. Dem dey say, Master Prick say, if you no get money, get big prick. You will still go far. Now, let me tell you something. There's another method. When you are about to come, sir, listen to this. Sister, bring that money. It's not part of your own. Thank you. This is me. Take on rhyme with my clothes. Which one dey how? DJ Efizu. They don spray you. Nobody spray you. Ah, you no dey do. Person go come, una no know wetin this DJ first dey do. Don play finish, no collect money, make e go use the other method. You think say that bad road wey dey this road really bad? Na boys spoil am o. Make motor fit dey slow down there. Dem just dey collect. And you know say 1 a.m. everywhere dey clear. You know say this dada him wear am, e get mask. E play, e no make money, go play you. If this is a joke o. At this point, I think I've made you guys laugh. I don't really know wetin I talk, but I no care. I no care. 'Cause even our leaders no care. How to last? MOP, you kneel down. It's been long you lasted. You dey come like fowl these days. You know how I take know that last girl wey you carry go out, e get wetin you put for status. Life is not what you think. You know say if you wan know some girls now, just follow them up on status. You go dey see things. You go dey see balling tonight, Moscow. Don't know where dem dey go. Oh, one guy, this na Moscow, this abi Moscow. Cool. Mos what? Sister, you went to pee? That means you are very peaceful because there is no peace for the wicked. Me and you follow come, I no go leave you. Are you mad? Well, I know, because this Toto matter, if I go, it will be very deep. See the way una put one, I should go. I should go deeper. This girl is already wet. Wet. Since e dey close laps, everything wey I dey talk dey enter, e dey do like this. Onye nke a agbaala mmiri sef. Afọ m ya. He say na with clear eye. Any girl wey go toilet now go dey check. Why you dey squeeze your face? Are you a virgin? Go outside. You see some, all these slim girls, you no dey know whether na love dem need or food. Just slim anyhow. Be like toothpick. This one enter bike like this. Bike, you need to hold the bike man. If not, breeze don hang. No be everybody, as long as you are in Lagos, you are mad. Nobody well for Lagos. Una know say na this Lagos I see person wear suit, I no know say na madman. He load motor, we enter. Madman, Ikeja along, na him the guy stand dey do enter, enter. Danfo park o. Enter, enter. Me, I dey go Egbeda, I say Egbeda, he no answer me, say enter, enter. People dey come, enter, enter. Danfo full, the guy cross road, cross the other side, vanish. We no see am again. Motor don full, we dey sweat. 1 hour. You know say e dey be like say dem knack people juju. Everybody quiet for the bus until one woman speak up. Ah ah, driver, motor yìí dà? Ìgbà wo la máa dé Ìkòròdú lónìí? Eh? One more person hear Ikorodu, na another guy shout, ah ah. Me, I'm going to Badagry o. Ikorodu, Badagry. How the road take link? Na when one woman raise voice say, ah ah, I'm hearing Ikorodu and Badagry. Where this bus really dey go? I dey go Ibadan o. And the guy say enter. When we dey argue, me wey dey go Egbeda dey plan how I go take come down jeje, go take another bus. One alaye just run from nowhere come and say, ah ah, who put una for this motor that spoil since 3 weeks? Eh? Oh, the motor no dey work. That moment no work, na we enter. When I go open the bonnet, no engine o. And people enter Lagos. You don hear the way dem dey shout bus stop? You go know where you dey go, Oshodi Oke or Isale. You go hear Osho, Ruru, Osho, Osho, Ragara, Osho, Osho, Ragara, Osho. Dem don swallow under bridge. Nonsense people. If you dey stay Ikorodu, Ketu, Ojota, that one worse. You dey hear Ketu, Ojota, Ojo. Ketu, Ojota, Ojo. You go dey ask yourself, na human being dey live here? The one wey shock me, I see Stamara for Mile 2 dey load Osho. E close eye o, dey match ground. Ah, ah, oh, Osho, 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 Osho. Na me talk am say talk Shodi make people know where dem dey go. Na the guy look me say, hu hu, kúrò ńbẹ̀ tó o bá fẹ́ wọlé. E dey shout, hu hu, Osho, Osho. Na one Yoruba woman just come and say, ah, abiyamọ o, ó ń ká lòlò ni. Stamara ni ẹ já wọlé, is going to Oshodi. Let's help him and enter. Na we begin enter bus. Bus full. The guy still close eye dey ho, Osho, Osho. Na him me I tap am say bus don full. He say, eh, Osho don full. I no know say na the same guy wey load, na him go drive us. He comot, close door, start motor, look all of us say, eh, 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 I no go, I no go, I no get conductor o, I no get change. Everybody hold your change o. I'm going to Osogbo. Una good night.